Merhaba çocuklar, Zamazingo kanalına hoş geldiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz hediye çekilişlerini kaçırmamak için kanalımıza mutlaka abone olmalısınız. Merhaba çocuklar, konumuz 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayılar. 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayıların okunuşunu öğreneceğiz. Evet, basamaklarımız birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. 3 rakamdan sonra gelen rakam binler basamağı, 10 binler basamağı ve 100 binler basamağı. Buradaki 3 sayı birler bölüğü, diğer taraftaki 3 sayımız ise binler bölüğü olacak. Şimdi örneklerle anlatmaya çalışalım. Rakamları yazalım, sonra okuyalım. Evet, sayımızı yazdık. Kaç basamaklı bir sayı bu? 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı bir sayı. Bunu nasıl okuyacağız? 3 basamaktan sonra buraya nokta koyarsak okumamız kolaylaşacak. Rakamlar üçer üçer bölüklere ayrılmıştır. Bu şekilde okumak çok kolay olacaktır. Çünkü sadece rakamlar 3 veya 6 rakamdan oluşmaz. 7, 8, 9, 10, 11, 12 rakamdan oluşan sayılar da var. Bunları okumak için üçer üçer bölüklere ayrılmışlardır. Biz birler bölüğü ve binler bölüğünü öğreneceğiz. Sonraki bölük ise milyonlar bölüğü. Onu üst sınıflarda öğreneceksiniz. Birler bölüğünü zaten biliyorsunuz. Birlerde 2 var, onlarda 6, yüzlerde 7 var, binlerde 4 var, 10 binlerde 3 var. Şimdi bu bizim trenimiz gibi düşünelim. Üçer üçer vagonlara ayrılmış. 3 rakamdan sonra buraya noktamızı koyduk. Bağlantı yeri. Buraya noktamızı koyduğumuzda okumamız çok kolaylaşacak. Evet, noktamızı koyuyoruz. Noktayı 1000 şeklinde okuyoruz. Yazalım oraya 1000. Noktayı 1000 olarak okuyoruz. Sonrası çok kolay zaten. 34.762. 34.762 yazalım sayımızı. 34 nokta neydi? 1000. 34.762. Başka örnekler yapalım. Evet, sayı yazalım. Burası 4 olsun. Burası 0 olsun. Burası 1 olsun. Burası 2 olsun. Burası 7 olsun. Burası da 5 olsun. Evet, yazdığımız rakam kaç basamaklı? Okuyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı. 104 birler bölüğünde, 572 ise binler bölüğünde. Nokta koyacaktık 3 rakamdan sonra. Birler bölüğünden sonra noktamızı koyalım. Noktayı ne olarak okuyacağız? 1000 olarak okuyacağız. Önce binler bölüğünü okuyalım. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten 3 basamaklı sayıları okumayı. 572 1104. Yazalım sayımızı. 572 nokta neydi? 1104. 572.104. Başka örnekler çözelim. Evet, yazalım sayı. 0 yazalım. 0, 0, 0, 5. Bakalım sayımız kaç basamaklı? 1, 2, 3, 4, 5. Unutmayın, bu vagonlar asla boş kalamaz. Boş olan yerlere 0 yazmamız gerekir. Buralar asla boş olamaz. Boş olan yerler 0 ile doldurulur. Basamak sayısını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 basamaklı bir sayı. Buraya ne gelecek? Nokta gelecek. Noktamızı yapalım. Noktadan önceki sayıyı okuyacağız. Burası ne? Binler bölüğüydü. Noktayı da 1000 olarak okuyorduk. Bu sayıyı hepiniz biliyorsunuz zaten. 50.000
000 olduğuna göre burayı okumuyoruz. Ne oldu sayımız? 50.000. Bu kadar. 50.000. Sıfırları okumuyoruz. Sayımız 50.000. Yeni örneğimize geçelim. 0, 2, 5, 0, 7, 4. Buraya ne koyuyorduk? Noktamızı koyuyorduk 3 rakamdan sonra. Şimdi sayımızı okuyalım. Burası binler bölü, burası birler bölü. 470.520. Yazalım sayımızı. 470.1000 olarak okunacak. 70.520. Bu kadar kolay. Şimdi okunuşu verilen sayıyı yazmayı öğrenelim. Evet, bir sayı yazalım. 42.713. Evet, okunuşu verilen sayımız 42.713. Evet, şimdi bunu vagonların altına yerleştirelim. 1000 neredeydi? Burada nokta olarak 1000'i yazdık. 1000'den önce ne var? 42. 1000'den önceki vagonlara yerleştiriyoruz. 42.713. 713. Sayımız bu şekilde 42.713. Farklı bir örnek çözelim. 4005. Evet, genelde bu sayılar yanlış yazılır. Öğrenciler bu sayıları genellikle karıştırır. Şimdi biz üstteki vagonlara göre düşünerek bunu yazacağız. Ve ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Binlerde burada noktamızı koyuyoruz. 1000'den önce 3 vagonumuz var. Sonra 3 vagonumuz var. 1000'den önce gelen sayı ne? 4. 4'ü yazdık. 1000'den sonra ise 5 gelmiş. 5 yazarsak ne olur sayımız? 45 olur. Yanlış olur. 5 nereye yazılması gerekir? Birler basamağına yazılması gerekir. 5'i yazmayı hepimiz biliyoruz. Nereye yazılır? Birler basamağına. Peki burada 2 tane vagon boş görünüyor. Bu vagonları ne yapacağız? Bu vagonların hiçbir zaman boş olmadığını söylemiştik. Bu vagonların yerine sıfırlar gelecek. Evet, sıfırlarla dolduruyoruz. Sayımız 4005. Yani bu şekilde yazılıyor. 4005. Sıfırları unutmuyoruz asla. Unutursak ne olur sayımız? 45 olur. Farklı örnek çözelim. Evet, genellikle sıfırlı rakamlar karıştırıldığı için sıfırlı örnek çözelim yine. 13.020. 13.020. Şimdi vagona yerleştirelim. 1000. 1000'in noktasını koyduk. 1000'den sonra 3 tane vagonumuz var. Bunu unutmayalım. 1000'den önce ne var? 13. Noktadan önce 13'ü yazıyoruz. 2 vagonumuz dolmuş oldu. 1000'den sonra ne var? 20. 20'yi nereye yazmamız gerekir? Birler basamağıyla onlar basamağına yazmamız gerekir. 20. Eğer buraya sıfırı koymazsak ne olur? 13.020 olmaz. 1320 olur. Ne demiştik? Vagonlarımız asla boş kalamaz. O yüzden buraya sıfırımızı yazıyoruz. Rakamımız ne oldu? 13.020. Sıfırları okumuyoruz. 13.020. Farklı örnek çözelim. Evet, bu sefer rakam yazalım, sonra okuyalım.
Evet, çok zor gibi görünse de aslında okuması çok kolay. Önemli olan binin noktasını düşünmek. Binin noktasından öncesine bakıyoruz. 3 tane rakamımız var. Bunu okumasını biliyorsunuz zaten siz. 402.000 sıfırları ne yapmıyorduk? Okumuyorduk. 402.002. 402.002 yazalım. Bu kadar basit. Bir tane daha örnek çözelim. Sonra da size bir soru soralım. Yine okunuşunu yazalım. Sonra rakamları bulalım. 300.003. 300.003. Yazalım şimdi. 1000 noktasını koyduk. 1000'den önce ne var? 300 var. 300'ü yazıyoruz. 300 vagonlarımıza koyduk. 1000'den sonra ne var? 3 var. 3 nereye yazılır? Birler basamağına yazılır. Ama burada 2 tane vagonumuz boş kaldı. Vagonlar boş kalamazdı. O yüzden buralara ne yazıyorduk? 0. Bu kadar basit. Vagonları aklınıza getirirseniz yazmanız çok kolay olacak. Sınavlarda bu vagonları çizerek orada yerine yerleştirebilirsiniz. Genellikle çocuklar hemen şöyle yapıyorlar. 300.000 3 yapıyorlar. Ama bu şekilde 300.003 olmamış olur. 300.003 6 basamaklı bir sayıdır. 3'ü birler basamağına yazdığımız için burada 2 tane 0 olması gerekir. Şimdi size bir soru soruyorum. Evet, sorumuz size geliyor bu sorumuz. Yazıyorum. 402.012. Sorumuz 402.012. Evet, bakalım konumuzu anlamış mısınız? 402.012 nasıl yazılır? Yorumlarda cevabınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.